Já, hann faðir minn væri mjög stoltur af því að vera kallaði skógabóndi. En lítillátur sem hann eða ekki, þá held ég hann myndi nú alla geta kannski kallað sig það. En vissilega vorum við í skógrækt á Þorvarstöðum og sem í Biskupstungum og hérna mér það mjög minnistætt að hafa leitt hópa úlingum sem alltaf áttu heima hjá okkur gegnum holt og hæðir, yfir holt og hæðir segi ég með bakkaplöntur í annari og stafin í hinni frá honum Sigvalda og dundruðu niður kannski ekki eftir nógu góðu kerfi verði að segja út af því að svo tók þetta svo vel við sér að þetta við erum vinnum að því að hörðum höndum til dæmis að grísja furuna fyrir hver jól og þá var eiginlega bara öllum velkomna að koma þangað út af því að það var hérna á ákveðnu svæði gróðursett svo þétt þannig að við erum kannski ekki við vorum ekki fagaðilar en við vildum vel og þetta var mjög skemmtilegt verkefni en ágætu ráðstefningestir það mjög sönn ánægja að vera með ykkur hér í dag og fagna 50 ára afmæli rannsóknarstöðvar skógræktarinnar Mógilsá með fagráðstefnu Geirans innilega til hamingju með daginn. Það hefur mikið gerst í málefnum skógræktar á Íslandi á þessum 50 árum síðan aðstaðan á Mógilsá var byggð upp fyrir þjóðagjöf frá Norðmönnum sem dæmi má nefna að árið 1970 setti ríki fjármagn í fyrstu áætlunina nytja skógrækt á bújörðum. Það var svokölluð fljóstalsáætlun og hún náði aðeins til jarða þar sem að skógræktaskilyrði voru talin best í landinu. Síðan þá höfum við átt okkur á að skógrækt getur gengið vel í öllum landshlutum og síðustu 30 árin eða svo hefur orðið gríðarlegu vöxtur í nýta skógrækt á lögbýlum landsins í gegnum landshlutaverkefnin skógrækt sem nú orðin hluti af skógræktinni. Í dag styrkir ríkið ríflega 600 áætlanir nýta skógrækt á lögbýlum og ná þar yfir 50.000 hektara lands. Skógrækt snýst ekki eingöngu að gróðursetja tré til viðarframleiðslu. Í grunninn snýst hún að auka eiðvirði landsins með öllum þeim aðferðum sem eru tiltækar og uppfylla samhliða markmiðum verndun líffræðilegra fjölbreytni. Þannig tel ég birkiskóga og aðra náttúruskóga síst minna virði en nytjaskóga sem ræktaður eru til timburframleiðslu og okkar að gæta vel að góðu jafnvægi þar á milli og tryggja fjölbreytileika. Hekluskógar eru gott dæmi verkefni þar sem fjölbreyttum aðferðum beitt til að klæða landið skógi á ný, bæði hvað varðar útplöntun eða fræsáningu sem á samstarf við landeigendur og fjölmarga sjálfboðaliða sem leggja verkefninu árlega lið. Þetta stef sem ég mun leggja mikla áherslu á við gerð aðgerðaráætlunar í loftslagsmálum til 2030. En eins og kom skýrt fram í skýrslu Hagfræðistofnunar Háskóla Íslands, þá geta skógrækt og landgræðsla leikið mun stærra hlutverk hérlendis í að binda kolefni úr andrúmslofti. Það einkennilegt að segja það, en við erum nefnilega svo rík að illa förnu landi. Minnkun í losun frá landi og kolefnisbinding í jarðvegi á gróðri eru að sjálfsögðu leiðir sem við ætlum að nýta okkur til þess að draga úr áhrifum loftslagsbreytinga og helst stórefla aðgerðir sem miða þessum markmiðum frá því sem í dag. Við verðum enga síður að tryggja að vistkerfisnálgun hafi vægi í öllu skipulagi og framkvæmdir tengdu því átaki. Við verðum líka að láta aðgerðina ríma við aðrar áætlanir stjórnvalda og tryggja að auki fjármagn til þeirra tali inn í heildarsýn hvað varðar til dæmis landskipulagsstefnu, byggðarstefnu og sóknaráætlanir einstakra landshluta sem og aðra samninga ríkisins við eigendur lands svo sem búvörusamningin. Skógrækt til timburframleiðslu gæti þannig verið hluti af heildstæðri nýtingaráætlun hverra bújarðar og í sumum tilfellum gæti skógarreitirnir nýst til hústýrabeitar og skjólst að minnsta kosta hluti úr ári. Eins og ég veit að sumir bændur gera nú þegar. Aukin útbreiðsla náttúruskóga á stærri og minni svæðum mun hafa fjölþætt áhrif á til að mynda á verndun líffræðilegra fjölbreytni og jarðvegsvernd. Allar munu aðgerðirnar svo hafa jákvæð áhrif á til dæmis uppsöfnum kolefnis í jarðvegi og gróðri, bætta vatnsmiðlun
aukið skjól og betra staðbundið veðurfar að minnsta kosti. Aukin útbreiðsla skóa af öllu tagi sem myndu draga úr vindálagi og skafreiningi á vegum landsins væri líka þjóðráð. Því til viðbótar má nefna að skórækt í og við þéttbýli hefur mjög jákvæð áhrif á loftgæði. Reykjavíkurborg hefur einmitt aukna skórækt innan borgarmarkana sem eitt af markmiðum sinnar loftlastefnu. Og græni trefillin sem umlykur höfuborgarsvæðið hefur fyrir löngu sannað fjölþætt notagildi sitt. Akureyri, Egilsstaðir, Hafnarfjörður og fleiri, það myndi vanta mikið upp á bæjarmyndina ef trjágróður væri ekki til staðar. Kæri gestir, ég nefndi hér áðan að margt hefur breyst á þessum 50 árum síðan rannsóknastöðin á Mógilsá var til. Eitt hefur þó ekki breyst mikið og það eru lögin skórækt. Þau eru orðin yfir 60 ára gömul og löngu tíma bært að endurskrifa þau í takt við áherslu dagsins í dag. Mér það því sérstakt ánægja efni að geta sagt frá því hér að drauga frumvarpi ný skóræktalög verða lögð fram á Alþingi fljótlega og verða vonandi samþykkt í kjölfarið. Í draugunum til að mynda lagt upp með að gerð verði stefnumótandi landsáætlun fyrir skórækt svo hægt sé skilgreina heildstætt hvaða svæði landsins henta best til frekar einn uppbygginga nytjaskóga og hvar skuli stefnt að aukinni útbreiðslu náttúruskóga. Jafnframt skuli vinna framkvæmda áætlanir til 5 ára í senn fyrir hvert landshluta í samráði við sveitarstjórnir og aðra hagaðila. Meðal annars til þess að samræma áherslur í skógrækt og skipulagsáætlanir sveitarfélaga. Ég fagna þessum ákvæðum mjög og vona að landsáætlun verði til þess verði til sem fyrst svo hægt verði að styðja við hana í ákvörðunartöku aukna fjölbreytta skógrækt sem loftslagsaðgerð. Margt annað nýtt að finna í frumvarpsdrögunum. Svo sem sjálfbærni nýtingu skóa og að árleg felling í skóum skula jafnaði ekki vera meiri en árlegur vöxtu þeirra. Einnig að felling skóa eða að hluta þeirra, einnig að felling skóa eða hluta þeirra verði háð leyfi skógræktarinnar og stofnunin verði heimilt að innheimta gjald fyrir afgreiðslu leyfisumsókna fyrir fellingu. Einhverjum kann að þykja þetta meiri framtíðar músík, en ég minni á orðminni upphafi árið 1970 töldu menn aðeins vænlegt að reyna að rækta skó á Fljótsdal og settu sér sín út frá því. Í dag sjáum við að það var oft þröngur fókus. Við viljum leiða þróunina í þá átt sem að sínin liggur til stóraukinnar þekju fjölbreytta skóa og nýju lögin munum reynast okkur notatrjú til þess að ná því markmiði. Kæru gestir, ég vildi óska að ég geti fengið að vera með ykkur hér í allan dag en það eru víst ýmsar aðra skildur sem að kalla líka. En ég óska ykkur ánægilegrar fagráðstefnu og þakka fyrir mig.